Ya, thank you, tɛ lɔc di lɔŋ. Lɔc tɛ thɔ ca tak tiaŋ mɛ cɛ cok. Daman ni ban kua cam. Tɛnɛ ya kɛ nyin nyɔŋ gɔth mɛ. So ce̱tkɛ mɛ cia lɛn kiɛ mɛ yɔc ni video mɛ kɛ tak mɛ. Tɛnɛ kɛ aman mɛ tɔt kiɛ mɛ tɔt ni la lɛt kɛ gari kiɛ kɛ buɔ̱m pua̱nydɛ. La kapɛ jɛrkani, la jɛrkani ni kuek lɛ det gua̱n tin a gua̱th business ni kiɛ thuŋni la thuŋni go̱o̱ny. Lanɛ mɛ lɛt jɛ la lat mi jɛ kɛ rɔrɔ duɔr thin. So lɛt jɛ kɛ buɔ̱m pua̱nydɛ. Ciɛ ram mi tekɛ mi wek ka̱n käraar. Cɛ jek ɣöö min dee gɔaa kɛ ɣöö dee lam mi gɔaa kɛ cik ran kɛ ɣöö di̱t lɛt kɛ buɔ̱m pua̱ny. So cɛ dal kä kɛ ɣöö jɛ ka̱n ti ri cɛ mi cia nin cɛ kɛ do̱r kä di jɛ ta̱a̱ la ka do̱r kä kɛ jɛ. So mi cɛ kɛ do̱r kä bɛ kul det kä thuk in jɔw ji̱ tëëkɛ contract kiɛ gua̱a̱th in ca pi̱w ni ca kɛ cɔl thi̱n kɛ bɛ kul a bak thi̱n. So ci nɛy kul nhɔk kɛ bi nɛy dämandan mɛ bi nɛy interview. Kɛ ta̱a̱ in dɔ̱ŋ lat mɛ kɛ jɛ kiɛ mɛ la challenge kiɛ min jäkɛ bec kɛ jɛ ilat nɛmɛ in the Nuer kiɛ kɔn Nuer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kiɛ worldwide. Nyuthi yɛ ɣöö gatdan mɛ gatdan mi gɔaa mi tekɛ luaŋ lat. Mi go̱o̱r ɣöö mi tëëkɛ ram mi ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Dee rɛy nyuɔth ɣöö kiɛ dee luäk rɛy latdɛ lätdɛ. Especially in term mi tëëkɛ mi jɔc mi kap ti ri at one. Mi dɔ̱ŋ mi cie muul kiɛ gari mɔl lan mi dɔ̱ŋ ran kɛ lath rɛc lɔ̱ŋ dee ɣöö kap at one kɛ kɛɛl dee rɛ kɛ naŋ gua̱a̱th in naŋ a gɛ thi̱n. So gat mi ce̱tkɛ nɛmɛnɛ mi cɛ jɔɔc ilɛ raan duɔ̱ɔ̱r kɛ buɔ̱m pua̱nydɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ci duɔ̱ɔ̱r dee wä kual kiɛ ci duɔ̱ɔ̱r dee ka̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛ jɛn. Ɛ teni ji̱n kɛ luaŋ lat kɛ di̱t lat mɛ di ɛ lat. Nɔmɔ la go̱o̱r ɔ la na nyuɔ̱th ram mi ce̱tkɛ nɔmɔnɛ. So tɛth ni lɔcda kɛ latdɛ lätdɛ. Cɛ nɛy ku ben thiec kɛ ta̱a̱n cɛ lat mɛ cɛ lat kɛ jɛ. Kiɛ cɛ wä nhiaŋ kɛ päk mi kɛ pɛk mi ni̱n di kɛ run kiɛ kɛ pɛk. Bi nɛy kulɛ ben thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn luäŋ lat ɛmɛ kɛ jɛ kä bɛ challenge ni tin jek rɛy lat ɛmɛ bɛ kɛ bɛ lat ala jɛ. So thank you cɛ lɔc tɛth. Ce̱tkɛ mɛ cia nɛn kɛ video ni. So jɛn däman nan nɛmɛ kiɛ guran ce̱tkɛ mɛ cia nɛn nɛ. Gat mi gɔaa, gat mi bum puɔ̱ny kiɛ luäŋ lat tɛth lɔcdɛ kɛ min lätdɛ. Rɛy wec kä nyin ɛ nyaŋ a gua̱a̱th ɛmɛni kiɛ kä Nuɛr zone. Kɛn kɔn wä nhiam tämɛ bɛ kɔn lar ciötdɛ. Ciöt kɛ da̱ŋ diɔ̱k, ciötdɛ kɛ ciöt gua̱n kɛ ciöt gua̱n rɔɔdɛ. Cua li̱di. Cua la Dɔmac Duɔth Thual. Jɛn cua la Dɔmac Duɔth Thual. So Dɔmac duɔ̱p in nhɔk nɛ i̱ bi nɛ interview kɛ jɛ kiɛ duɔ̱p in go̱o̱r nɛ i̱ bi nɛ i̱ thiec kɛ jɛ. Ala lat ɛmɛ tok giɛ kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ di kiɛ kɛ päth da̱ŋ di kiɛ cɛ inaŋ ruɔ̱n kiɛ run da̱ŋ di. Tok i̱ ta̱a̱ kɛ 5. Kä tɛt ta̱a̱ kɛ 11 mi luni ɣöö mi cäŋ car ni yɛ di nyuur kɛ jɛn ruɔ̱n kɛ jɛn wä nath kä kɛ 5 gɔr. La ɣöö tëëkɛ run 6 thi̱n. Kä duɔ̱ɔ̱p in lät lat ɛmɛ kɛ jɛ. Ɛŋu la jek thi̱n ɔ kiɛ ɛŋu luäk kɛ ji̱ mɔ? Ɛ tɛk min ti thi̱n. Luäk kɛ dup ti ŋuan kɛ jɛn cä guic yäkɛ ni dan tuɔɔk jɛ kɛ la lat ni ko̱o̱n bun kɛ jɛn lat di ci Kuoth ɔ ka̱mä kiɛ mi di ci Kuoth ɔ ka̱mä la lat kɛ ko̱o̱n bun kɛ kɔr kä mi cɛ bi guic. Kä ci kɛ ruɔ̱n nyac ji̱ dan cu a tɛl dä kɛn kɔ cɔk dä mi la kui̱c cua kɛ bi kual kɛ ruɔ̱n nyac ma. Mi ca kɛ bi kual cua bi guic thil lat dɔ̱ŋ bä lat ji̱ tɔt cua lat dɔ̱ŋ ci tok kɛ pɛy bä ŋuan. Ɛn mi ci tɛk kan bɛ nyɔk thil. Lɛ na guic di a til nyɔk go̱r bä di lat dɔ̱ŋ di luɔc thi̱n bä kä ta̱a̱ lat dɔ̱ŋ. Ɛmɛni kɛ lɛt bä cɛn go̱r di luɔc thi̱n kɛ lɛt di an dɔ̱ŋ di luɔc thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn guic ɛ jɛn mɛ la lat dɔ̱ŋ thilɛ lat dɔ̱diɛn kɛ jɛn ji̱ bok kä thi̱n thilɛ ram lɛl dhur kɛ bok kä wat kä ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r rɔɔdɛ bok thi̱n kɛ jɛn go̱o̱r kuän thi̱n ɔ. Ɛmɛni ram mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ go̱o̱r dee a thi̱n ɛn a kä nyɔɔrä ja̱ luak kɛ bä thi̱n ɛn pal luak cɔl ŋun. Jɛn luɔɔdɛ min cɛ cɔc cɛ kuany luɔk. Bä te thi̱n kiɛ kä min cä nɛn thi̱n. Ya. Kɛ tɛ lɔc di lɔŋ ta. Cɛ lɛ kɛ lat cɛ lat. Kɛ lat di ta̱a̱ thi̱n kɛ nhiam. Mi cɛ rɔɔdɛ bi rut cua bi kɔk kɛ del. Del dɔ̱ŋ yɛ kam kɛl a nhiam ca dee kɛ ti cop jɔk. Ca kɛ kual kɛ jɛ nyin nyaŋ. Yi dɔw kɛl ni ca jɔt bi ku ram pɛl. Cɛ bi liw ti. Kuany diaal ni cɛ bi guɔth cɛ bi guɔth nɛr mi nak path. Guɔy dɔk. Nɛr mi. Cɛ lɛ liŋ. Cɛ lɛ liŋ. Yeah, thank you. La, tämɛ kä Tajir Foundation mi ci kä do̱r ɛn dee. Mi ci tekɛ baŋ. Kiɛ interview mɛ, mi tëë gan wä mi ci lɔcdɛ jɔk tɛth. Cɛ nhɔk bɛ business mɛn bɛ support. Ɛŋu diri guic la kiɛ mi la challenge mi cɛ jɔɔc cɛ mi ci kä do̱r kɛn tɛth. Ɛ challenge ko dee ni kɛn tɛth dɔ̱ŋ bi wä leth guam mi. Mi cɛ tɛk mi dee lo̱k dɔ̱ŋ dee kua kap at one. Mɛ dɔ̱ŋ ɛ gari mɔl dan dɔ̱ŋ dee wä lɔc jiɛt ɛ kä kɛɛl. I̱ kɛ naŋ kui̱ mi. Mi ci jek nɔmɔ. Ɛŋu guic i̱ daa gɔaa thin kiɛ min cɛ rɔ daa lo̱k. Daa duɔl luɔc, kiɛ mi ci raan ɛ car, kä ji̱ cɛ car luɔc ɛ kɛ luɔc kɛ. Kɛlɛ mi dee la, daa car ɛ ci raan ɛ car kɛ ji̱. La jiök kɛ ni di ŋuan ji̱ rɛ buɔ̱m, ji̱ ni wel kä muktab. Bi mɛn ŋɔ̱ŋ ti bi lat bi ji̱ mi moc kɛ gari. Cä kɛ kulɛ jiök ɛn cɛn bi wä muktab mi jɔc ɛ ci kɛn ɛ car mɛn latdä i̱ thok. Thilɛ mi dee go̱r muktab bi ram mi ci car ci yɛn i̱ la bi na beny. Amäni buɔ̱ny kɛl ci wä kɛn jiök go̱o̱m na amäni wun ti cuk dɔk kɛ ŋuan mɛri. Ca moc kɛ gar ɔ thar wut i̱ cɛl mut i̱ turit. Kɛnɛ wut i̱ cɛl jiɛl ma yual kä ram mi wi̱i̱ lat bɛr i̱ cɛl i̱ pal kaŋ. Dol la tuɔ kɛ bi nɛn. Ni ram mi wi̱i̱ lat cua wä ka̱m a garo, ma garo ci kui̱ kɛl nɛn ci tuŋ kä thilɛ ciök. Mɛ mi ca bi moc kɛ ciök kɛ garo kɛl tɔn kɛ lɛm ma ni bi. Cua bi dɔp ruac. Kɛ kɔr kä mi ca lɛ ruac kɛ thurbil kɛ mɛ. Mi cu jiäk. Cɛ thil luaŋ kä ɣöö lɛl nyɔk rɛl kä. Kä cɛ thil duɔp lɛl te jek kɛ kɛ jɛn ta̱a̱ cu kä mi te nɔɔk. Mi dɔ̱ŋ di lɛ nyɔk dakä riɛl jɛ kä kɛ jɛ ni. Yeah, thank you, brother. La, ni ni tiɛn ti kɛn go̱o̱n ɛ ɣöö dee nɛy kɛ ka̱m ji̱, ciɛ mɛ ciani nin ciɛ manda. La, gar mɛ wun mi gɔaa, rɛy wec kä nyin nyaŋ gɔaa bɛ mɛni. Ram mi lɛt kɛ guam puɔ̱nydɛ, ciɛ kɛ mɛ ciani nɔni. So, duɔ̱p in thom ni interview mɛ kɛ jɛ. Raan mi jɔɔc, luäŋ mi lätdi, la ji̱n, ci go̱o̱r ɣöö dee i̱ luäk raan. Ci di̱t ɣöö ka̱n kɛ ruɔ̱m ciɛ jɛn kä raan. So, ram mi ce̱tkɛn ɛmɛn kɛn i̱ tin go̱o̱r kɛ dee raan lät kɛ buɔ̱m pua̱nydɛ. So, ciɛ mi cia nɛnɛ, thiaŋ ɛmɛn te lätdɛ kɔ, irun, bɛ tekɛ mi lät ɛ jäk mi dee bakɛ jɛ. Ram rɔ̱diɛn te dɔ̱ŋ jɛ nyuur baŋ kui̱ mi bakɛ jɛ run. So, mi lät gat mi ce̱tkɛn ɛmɛn la raan la kap kɛ yɛ nhial. Ciɛ mɛ jɛn lät gari dɛ mɛ ci kulɛ jiääk yɛn te. Jɛn ɛ kɔk dɛl thi̱n. Yɛn lɔmɔ tɛ ja jɔw ji̱, ja thi̱n. Kä jɛ kɔkɔ, cä nyɔk kɔkɔ dɔ̱diɛl. Kä jɛ nyɔk kɔkɔ dɔ̱diɛl. So kɛ jɛ lat ɛmɛni. So mi kuɛl tekɛ, min kun ilɛ go̱r kiɛ lim ni yɛ kɛ jɛ ɣöö, dee kɔn gatdan ɛmɛ, dee kɔn lat ɛmɛn tëë thi̱n, dee kɔn support ɣöö mi tëë kɛ mi, cɛ gari mɔl la almost kap yɛ kan ti 30 kiɛ 20 duɔ̱ɔ̱r. Mi dɔ̱ŋ la ka kap at one tɛ. So dee lat ɛmɛn cɛ nhɔk, kiɛ tɛth lɔcdɛ. Dee rɛ ku lat kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi thilɛ cuɔ̱c pua̱ny mi di̱i̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ dee rɛ yio̱w ri gɔw bä dee rɛ wä mɛk. Dɔ̱ŋ cɛ dee lɛn kɔŋ dɛl kä ruaadɛ. Dee wä kɔk mɛn wä dee wä kɛ yaŋ. Mɛn wä dɔ̱ŋ dee wä kɛ dɔ̱diɛn. So jɛn do̱o̱p in la go̱r kɛ wä bi na rɔ̱kiɛn kam nhial kɛ yɛ. Mëë ci däman ni yien mi kuacɛ kɔn lat kä Gambɛlɛ. So ci yien ni tekɛ gɛ̈r mi di̱i̱t in tɛ. Ŋäc kɔn business in te yien tëë thi̱n. So lɛn ni te lɔc kɔ, lɛn ni te lɔc kɔ tëë lɛn mi di̱i̱t. Kä go̱o̱r rɔ wëë kɔ nhiam rɛy lat in tɛ. Mɛ jɛn go̱o̱r ni dee ni yɛ rɛp kɛ jɛ kɔ kun interview mi lɛl kɔ na kɔn gatdan na kɔn support rɛy lat in tɛ mɔ kɛ bɛ lat. Yɛ rɔ dɔ̱ŋ dee wä tim mi yi wä lɛn ni nɛ mɛni. Lat mi ciɛ dɔk la jɔɔcɛ wä nhɔk wä di̱i̱t lɛt. Kɔ gatdan mɛ nhɔk lat. Kä jɛn go̱o̱r kɔnɛ. Ani luaŋ la gatdan kiɛ can lat mi tëë thi̱n can ɛ support. Ni thank you ci mɛrɛ jɛ tɛth. Cɛn kɛ min cia video mi cia nɛn kɛ nyaŋ taŋ mɛnɛ. Thank you. Ya, gua mal kɔnä. Ni la te luac kɛ nhiam. Ce̱tkɛ tin ci kɔn kɛ niŋ ni kɛ nhiam. Kɛ tin ca lat bɛ. So dämandan ni dɔ mac kiɛ guran mi tɔt. Gat mi gɔaa lɔŋ kä nyin nyaŋ gɔaa. Gat mi lɛt kɛ lat mi gɔaa lɔŋ kɛ ciaŋ ranä. Ta̱a̱n cɛ nyoth ɛn tɛmɛ kä kɔn ni tin lat naath kiɛ kɔn ni tin jɔc ni nɛn ta̱a̱n tekɛ jɛ. So lat mi gɔaa. Tɛth lɔcda kɛ min lätdɛ. So sometime bä mi cɛ jɔɔc bä ci nɛn ɛn min ta̱a̱n wëë kɛ jɛ. A lɔcdu la jiɛk. Bä a gar mi bumbum. Kɛn pi̱w ti ti kɛ pi̱w ti juak kɛn kɛ kɛ ma thur jɔk jɔk a da̱a̱n. La naŋ kɛn energy mi di̱i̱t. Kä jarkan ti la dethɛ la jarkan ti kɛn jɔk la ka dethɛ kɛ jɛn ti thee tɔɔt. Ɛn ɛmɛni ce̱tkɛ min ci kɔn liŋ ni kɛ nhiam. So dämandan go̱o̱r lak. Ji̱ ram min bi jɔɔc a bi mi ce̱tkɛ ni bi liŋ. Can jɛ ɣɔn bɛ koth i̱ kɔn dämandan dee kɔn support. Kɔn dee jɔɔc dee kɛ gari mi dee bi kɛ dee ba dee dee. Dee thuk mɛ kɛɛliw dee ri ka dee thi̱n. Ɛ cu gua̱a̱k kɛ jɛ. Amɛn mi piu cɛ rɛn bi jɛ luaŋ wä dee wä nhiam kɛ jɛ. Dee cu luaŋ wä. Ci lɔcda cɛ tɛth. Ce̱tkɛ ta̱a̱n ci kɔn ni kɛ nhiam. So can dɔ̱ma can ni support. Support. Thank you.